Tuberkuloos, lastehalvatus, difteeria. Need on mõned näited kardetumatest nakkushaigustest, millele head ravi ei ole leitud, kuid mis on tänu vaktsineerimisele kontrolli alla saadud. Ajapikku on nende tõvede olemus ka meie rahva mälustununemas ning iga aastaga tuleb juurde aina rohkem vaktsiinidest äraütlejaid, luues samhaaval unustatud nakkushaigustele taaskord soodsa pinnase leviimiseks. Haapsalu, siin asub esimene lastesanatoorium. Meil väikestel on selle taga raske haigus, lastehalvatus. Arstiteadus teeb kõik, et haiguse jäljed kõrvaldada, kuid alati ei õnnestuse täiel määral. 50. aastate lõpp ENSV-s. Üks kardetavamaid haigusi, poliomeliit ehk lastehalvatus, hakkas siis siin epideemiliselt levima. Ligi pooltel haigestunutest kaasnes halvatus ning seda nakkust põdesid mitte ainult lapsed, vaid ka täiskasvanud. Epideemia haripunktis andis Kreml loa võtta Nõukogude Liidu läänealadel kasutusele poliomeliidi vaktsiin. Tallinna 16. keskkoolis teevad lapsed läbi arstliku kontrolli. Neil seisab ees lastehalvatuse vastane vaktsineerimine. Küpsis ja kaks tilka tervisevedelikku. Massvaktsineerimine osutus ohutuks ja efektiivseks. Lastehalvatus üle saavutati kontroll 2 aastaga ning Eestis sai maailma üks esimesi poliomüeliidi vabu piirkondi. Täna näeb Eesti vaktsineerimiskalender ette kaitset 12 erineva nakkushaiguse vastu. Nende seas on endiselt nii lastehalvatuse kui ka näiteks tuberkuloosi, tiisikuse ja juba ka HPV-viiruse vastane vaktsiin. Vaktsineeritud laste osakaal meie ühiskonnas on olnud pikalt väga healt tasemel. Seda kuni 2012. aastani, mil hakati laste vaktsineerimisest aina rohkem keelduma. Ja nii kui ma jäin rasedaks, siis ma hakkasin uurima. Mul on sõpruskonnas inimesi, kes mind sinna nii-öelda lükkasid, et uuri enne. Ja ma leidsin, et tegelikult täna ma kardan pigem vaktsiini rohkem kui haigust. Et kui mina annan oma panuse ja lasen oma last süsti, siis mina vastutan tema eest ja siis see jääb nagu minu õlale. Aga seda ma ei suutnud endale teha. Mina olen oma mõlemad lapsed lasknud vaktsineerida, sest ma tunnen, et ma olen vanemana vastutav oma lapse tervise eest, oma laste tervise eest. Arvestades veel kogu seda rände sissevoolu, mis Eestis on praegu toimumas. Ja need inimesed võib-olla ei ole kõik väga terved. Nad toovad Eestisse haigusi, mis meil on juba kadumas. Ja siis mul on hea meel, et lapsed on kaitstud. Ma tunnen ennast kindlamini. Ma ei pea mitte kedagi hukka, kes on vaktsineeritud, kes vaktsineerib täna. Mul on väga palju sõpru, kes lapsi vaktsineerivad ja me saame väga hästi läbi. Laste vaktsineerimisest keeldumise trend on tõusudel ka mujal maailmas ning kui äraütlemiste põhjendusi on uuritud, siis ei tule välja mitte niivõrd usaldamatus meditsiinisüsteemi suhtes, vaid noorte emade seas levinud valik eelistada ka enda lapse puhul tervislikku ja looduslähedast eluviisi, millega vaktsiin kokku ei sobitu. Üleüldse nagu sellise puhte loodusliku elu nii-öelda. Trendid on ju nagu globaalne teema, eks ole ja nii, aga parakus on tegelikult niimoodi, et tegelikult see teeb need lapsed haavatavaks ju ainult ühe lennukisõidu kaugusel olevatest haruldastest haigustest. 2021 Terviseameti andmetel oli Eestis isegi alla 2-aastaste vaktsineerimine alla 90%, mis tegelikult on väga alarmeeriv. Need olematud nakkushaigused on saanud olematuks vaid tänu sellele, et meie vaktsineerimisega hõlmatus on aastaid olnud väga kõrge. Kui me nüüd võtame järsku sellise lähenemise, et enam vaktsineerida ei ole vaja, siis hakkab ka vaktsineerimisega hõlmatus langema ja need nakkushaigused tahavad siis ka paratamatult tulla tagasi. Näiteks enne COVIDit puhkes Euroopas suurem leetrite levik ning haigestusid lapsed ka Eestis ja nende vaktsineerimate vanemad. Puhangu peatas koronaviirus. COVID tuli ja tegi sellele siis piiri peale, et lockdown pani kõik tubadesse ja kodudesse ja haiguse kulg pidurdus, et me ei tea, mis oleks saanud siis, kui poleks olnud COVIDit.
WHO soovituslik vaktsiiniga hõlmatuse määr laste nakkushaiguste puhul on vähemalt 95%. Eestis on vaktsineeritud laste osakaal tänaseks langenud sõltuvalt vaktsiinist 90% ligidale. Tallinnas on vaktsineeritud osakaal veelgi madalam. Mõne nakkushaiguse puhul on meil kaitse poogitud vaid 85% lastest. Juhul kui sama trend jätkub, siis võib ennustada, et enne uut aastakümmet on Harjumaal mõne haiguse puhul lausa neljandik lastest vaktsineerimata. Nende vanemate suhtes, kes keelduvad, teeb mind murelikuks see, et ma arvan, et nad ei mõista haiguse olemust. Väga palju reisitakse, ma arvan, et praegu on väga moes väikeste lastega reisida. Me oleme lennukites, lennujaamades ja enamus nendest nakkustest on ka õhkpiisk nakkused. Nii et seda me peaksime arvestama. Mitmed ebamugavad nakkushaigused, aga ka need, mis sageli lõpevad pikaajalise tervisekahjustuse või surmaga, nagu näiteks tuberkuloos, on täna kontrolli alla saadud vaktsineerimisega. Nende haigustega võitlev ravi on sealjuures valdavalt vaid sümptomaatiline ja mitte alati efektiivne.